Täna jätkub siis meie John PPF-i paigaldamise seiklus. Kes vaatasid eelmist videot, need juba teavad, et see hall auto siin sai põhjalikult ette valmistatud ja video lõpuks pukkidele tõstetud. Mida ma tookord veel ei teadnud, on see, et kui palju pingutust tegelikult on vaja, et see auto video lõpuks päriselt rohelise PPF-i alla saada. Lühendina tähendab PPF siis Paint Protection Film ehk siis värvikaitsekile. Aga nimest ei tasu ennast eksitada lasta, sellepärast, et see ei ole lihtsalt mingi niisama kile, mida saab auto peale kleepida. Hea PPF on tugev ja suudab paraneda pinnale tekkinud kriimustustest, tavaliselt siis soojuse abil. Ja kuna ta on nii tugev, siis ta praktiliselt ei venigi, aga see toob mängu ka ühe miinuse, et seda ei ole nii lihtne paigaldada kui näiteks tavalist värvikilet. Sellegi poolest oleme aastate jooksul näinud, et PPF kogub üha enam hoogu ja paigaldusi on kindlasti rohkem kui vähem. Sellele aitab ka kaasa see, et tootjad nagu Gion toovad turule ka värvilisi PPF-e väga suure valikuga, nii et autoomanikud saavad omale võimaluse teha nagu 2 ühes, kaitsta auto originaalset pinda ja ka muuta värvi samal ajal. See suur latakas seina peal on siis väljalõige meie plotterist, mis oli mõeldud katma tervet kapotti. Niimoodi saab tagada selle, et materjali kulub võimalikult vähe ja et kõik paigaldused tulevad võimalikult täpsed. Lisaks läheb paigalduse ajal vaja kuuma püssi, vahest ka aurutit. See on siis selleks, et saaks soojendada seda liimi ja PPF-i materjali, et paigaldus tuleks võimalikult hea ja et servad saaksid hästi liimuda ja kinnituda, et nad siis hiljem lahti ei tuleks. Lisaks läheb vaja siis erinevaid kaabitsaid, ehk siis squeegie'sid, spetsiaalseid lõiketööriistu, põhjalikult ette valmistatud keskkonda, pindasid, et minimeerida võimalus, et PPF-i ja auto pinna vahele satub viimasel hetkel veel mingisugune sodi, sest igasugused defektid või mustused pinna peal jäävad pärast näha ka. Ja võib-olla üks tähtsamaid asju paigaldusel on tegelikult ka kannatlikkus, et pidevalt seda PPF-i positsiooni jälgida ja et igasuguseid väikseid mulle ja asju taga ajada, et lõpptulemus tuleks võimalikult hea. Kaamera läks käima, aga mis asja, siin on kõik ju auto juppe täis. Kuule, kus su auto esiots on? Auto esiots on maha võetud. Me oleme täiega nagu sündmuste keerises siin, vaata. Alles oli see ettevalmistus ära ja nüüd on juba esiosa põhimõtteliselt kiletatud. Seina peal on ka ülejäänud osa, esiosa, karbid, mingid asjad veel. Ja hästi palju huvitavaid asju oleme teada saanud vahepeal. Alusta kuskilt. Ja, no. Väga, sorry, ma korraks segan kohe vahele, jah, et väga roheline on. Jaa, see on täiega äge kusjuures. Meil on see värvikaart ja värvikaardi peal saad nagu aimduse kätte, aga siis sa näed päris elus seda ja see on palju ägedam värv ja mul on nii hea meel sellele. See Johni süsteem kõigepealt paigalduseks üliäge, et nagu need asjad toimivad koos omavahel, siis selle kile PPF-i tekstuur on väga hea, et ei ole nagu nii palju seda orange peeli, kui võib-olla mõnel odavamal wrapil on või mõnel teisel PPF-il on. Et siuke positiivne üllatus. Ja kindlasti märkimisväärt, et me näeme ikkagi siin nagu väga läikivat siis color PPF-i, eks, mitte mingisugust matti Tarmo üllitistega midagi muud, et ta on omamoodi eriline ka nagu. Ja, noh, samas igale oma, aga ja, tuleme võib-olla selle juurde, et see on 10 aastat vana auto, kuigi ettevalmistus oli megalt tehtud, siis siin on nagu veel asju. Iga nurga pealt tuleb mingi tükike auto ajaloost ja siis jälle avastad midagi ja kulutad paar tundi. Või siis näiteks see, et kuigi PPF on paigaldatud väga ilusti siia kapotile, siis eelmistest ülevärvidest on näha mingisuguseid defekte, mis ongi lihtsalt mul selle pinna peal. Kusjuures mina mõtlesin, et ma ei hakanud isegi selle kohta küsima. Ja ma tean, jah, see on siuke. Ma mõtlesin, et äkki see on nagu mingi paigalduse värk, et see ei saa kunagi nagu perfektne olla. No seda küll, et see käib ka kaasas, et kunagi täiesti perfektne tõenäoliselt ei ole. Aga see on see teema ka, et siin on täpselt see olukord, kus
sul see valgus paistab meeletult peale ka. No see on see kliiniline, kirurgiline värk on ja. Et pane siin tuli kustu ja sa ei näe neid. Kui me siin nagu teisi paneele saame üle vaadata mingil hetkel, siis on nagu see erinevus näha ka kindlasti, kus ei ole sedasi, et sul on mingi sodi laki sees, mis siis paistab välja. Väidetavasti see tõmbab veel kokku ja see on nagu vähem märgatav, nii et jääme ootama. Kuna see on selline päris tegemine, siis siin ei ole päris see, et sa lükkad servani ära selle ja siis on kõik. Et ei, me nagu kinnitame korralikult ümber nurga kõik asjad, et see kestaks ka. Et sellepärast tuligi esiots ka siin esimesel päeval tegelikult laiali lammutada ja mõned asjad veel, et ta ikkagi jääks siin ümber nurga ja servast servani ja kõik oleks nii nagu peab. Et minu jaoks nagu jälle midagi uut on. Ja jaga meile siis mitmes päev täna on? Täna on paigalduse teise päeva õhtu tegelikult. Nüüd on nagu asjad kindlasti hoo sisse saanud, et meil on ka pott, 2 tiiba, uksed seal toimetavad. Jälle suvaline kommentaar, aga mis pidurisadulaga saab? Vaatame, sest tegelikult mõnes valguses on see PPF nagu sinakas ka, nii et ma arvan, et ta karjuma ei jää. Teeme siis 360 kraadi ümber auto äkki. Väga... Kusjuures mina ei saanud alguses aru sellest sinisest värgist, aga nüüd, kui Rasmus sellest rääkis ja siis see valgus peale paistab, siis on ikka väga. Sest seal seinas on meil hästi külm valgus nagu. Oh my god. Ta on nagu mardikas või midagi. Jõhkralt äge, täitsa lõpne. Nagu see on ikka, jah. Mõned servad on nagu kinnitamata, see on põhjusega, et see asi peabki olema mõnda aega niimoodi, et ta nagu istuks ja oleks ja kõik viimane niis, kui see asjad läheks välja. Mulle meeldib, et sul ei ole autol mitte ühtegi nagu esiosas. See on sisuliselt mingi Matt Armstrongi auto reepild nagu hetkeseisuga. Ainult nagu see, et teesid see mingi see koht siin silukõveraks või keevita sirgeks ja siis ongi nagu full rebuild, et sul on tegelikult auto päris tükkideks, jah. Ma lihtsalt küsin, et see on ka siis nagu ära eemaldatud, et saaks nagu täitsa nii-öelda selle liistu peale panna, jah? Või nagu liistu paned niimoodi peale, et sul ei oleks näha, aine? Täpselt nii ongi. Ja peegel tuli ka siit ära, aine. Et see ei ole nii hea, et sa lõikad lihtsalt ümber, nagu et see on Ma kuulsin, et sa hakkad digitaalseid peegleid endale Passatile panema. Bluetooth peeglid, jah. Väga põnev asi minu jaoks. Küsisime Johnny käest, et palun tehke meile kogu auto väljalõige, et saaks PPF-i efektiivselt kasutada ja oleks lihtne paigaldada, aine. Ja need on need lõiked siin muideks? See on esiosa lõige, jah. Mingi osa lõikeid, sest ma tean, kuhu sa tüürid selle vestlusega. Me jõuame selleni. Ja siis saatsime oma palve ära, vastasid ilusti õigel ajal ja saime teada, et mul on miidauto. Siuke tänapäevane väljend on ja tegelikult liiga vana on ja 10 aastat ja liiga vähe huvi selle vastu, ehk siis selline keskmine huvi. Ja selle tõttu nad ütlesid ei, lõigake ise välja nagu. Aga nad olid hästi viisakad. Ja. Ja tõesti, et kohati peab aru saama, et tihti neid 2015 aasta Passati nii-öelda full color PPF tuleb, aine. Kas see võib olla maailma esimene? Me ei tea seda. Ma ei väida seda ka, aga nagu... Tegelikult täna on juba täitsa nagu päris, aine. Ja, me oleme nagu täpselt selle protsessi keskel, vaata. Kas sa jääd seda ilusat halli igatsema? Tead, see ilus hall on kogu aeg natuke minuga, sellepärast, et praeguse seisuga me seda osa ei kata PPF-iga. Mõnel juhul on kindlasti loogiline, aga see on jälle lisamaterjali ja ajakulu ja sellega tuleb nagu arvestada. Kuulsin, et sul juba materjali juurde tulemas. Jaa, veel üks üllatusene. Tuleb välja, et see on suurem auto. See ei ole Golf. Et katuse jaoks meil ei jäänudki materjali osaliselt tänu sellele, et siis seda pre-cut'i lõiget ei olnud olemas. Ja katus tuleb eraldi siis, kui uus rull sama rohelist saabub, siis pannakse see ka. Ja see läheb veel hullemaks. Rasmus unustas lihtsalt panoram katuse tellida. Jaa, unustasin. Nii, aga mis sullem on, ma ei tea vist seda isegi. Kuna katuse reilingu ja siis selle piilari joone vahel on nii palju ruumi ja siin all on siuke vaht, mis kogub sodi, siis tuleb need maha võtta
ja guess what? Selleks tuleb see või see alumine siit. täpselt ja, et me lammutame talle laega alla, me teeme hästi õigesti ja samamoodi see hai uim sealt katuselt, see antenn tuleb ära, me läheme täitsa hulluks sellega, aga tuleb hea vähemalt. Fuck, ma ei teadnud seda. Okei, siin on otsast tehtud. Ja, et ma ei hakka nagu, et kuule, it's okay. Et selle saab siia vahele lükata. Seda saab teha, aga nagu maksimaalne kestus on ikkagi see, et sul ei ole siin vahel vett ja sodi ja siis ei juhtugi seda, et sinna läheks midagi alla ja võib-olla tõuseks. Kuigi jah, paigaldus on proff, materjal on ülikõva, kõik on nagu hea, siis ikkagi me teeme nii hästi kui võimalik. Tagatuled on ka selle põhjusega siis lahti võetud, et saaks lihtsalt kile igale poole õigesti. Ja just, ja siin on tegelikult näha, kuhu ma olen peitnud umbes pool liitrit pollipastat ka. True. Kas tagastange peab ka veel natuke lahti tulema, jah? Ja, aga võrreldes esiosaga ma arvan, et me pääseme üsna lihtsasti. Saab nagu natukene lahti ja ongi kõik enne. Ja, et lihtsalt klõps on ja sealt ka, et kõik nurgad kindlasti tuleb ära takkida. Parkimisandurite kohta ma sain teada, et kõige mõistlikum on lihtsalt üle teha nendest, sest mul on vähemalt ühe asjaga vedanud, et see on nagu kerega samal tasapinnal. Et muidu on see, et sinna tekib siuke nõrk koht mõlemale poole, kust võib midagi maha tulla, asju alla minna, aga selle asemel me saame lihtsalt teha üle. See on vist jah täitsa ületatav, arvestades kui palju teisi probleeme sa oled siin juba ära ületanud. Jaa, siin võibki loetlema jääda, sest vana auto, mingid parandustöid on tehtud, midagi on kuskil katki tehtud ja liimitud kinni. Et täna õhtul ka ma hakkan tegelema sellega. Ainuke link, mis siit ära ei tule, see on kinni liimitud siia ja kõik asjad on nagu sodiks keeratud seest. Aga väga tubli. Siin on juba näha siis tükeldatud. Sa vist juba näed ka, aga siin on mingisugune action. Ajast tuleb, kuivab niimoodi lahti? Ei, mitte päris. Siin ongi päris defektid all hoopis, et seda tiiba on värvitud kunagi koos embleemiga. Ja siis seal oli väga siuke tugev serv. Me näeme siin, kuidas kile ei andesta ja enda ettevalmistus oleks võinud olla parem. Kas siia peale muidu käib mingi embleem veel? Ja, täpselt ongi, et siin on embleem, mille saab tagasi panna, aga sellest jäid järele erinevad ebatasasused lakis nagu. Et kindlasti asi, mille võrra ise targem olla, aga see on 10 aastat vana Passat. Ja enamus nendest jäävad tegelikult embleemi alla. Ja, ehk siis tegelikult see otsus on nüüd minu eest ära tehtud, et siia tuleb mingi embleem tagasi panna. No lihtne. Siinkohal tegelikult mainikski ära, et see oli mu teadlik valik enda peale võtta suur osa sellest ettevalmistusest. Selle kanali vaim ongi olnud tihti see, et mina ja Tarmo teeme nagu ise neid asju ja me ei ole siis tegelikult ise detailerid ja ma arvan, et see annab sellise väga laheda vaatenurga, kus tõesti saab nagu edasi anda seda, mida annab juurde, kui lasta siis professionaalil teha, millega me eksime, mis valmistab meile raskuseid, eks ole. Kui ma oleksin tahtnud saada perfektset autot, siis ma ei oleks isegi ostnud seda autot. Tegu on ikkagi 11 aastat vana autoga. Seda on kunagi üle värvitud, nii et ma ei näe nagu väga suurt mõtet perfektsuse tagaajamisel selle auto puhul. Tänu YouTube'i maagiale on vahepeal jõudnud kohale uus rull rohelist ja lisaks autoga on ka muudatusi toimunud. Kõigepealt laepolster on all, päris keerukas ettevõtmine oli minu arvates. Seal oli A, B, C ja D piilarilt vaja ära võtta katted, kõik need käepidemed, siis oli vaja ühendada lahti erinevaid juhtmeid, lammutada see esiklaasi kohal olev konsool, vihmasensor, kõik sellised asjad. Kui see sai tehtud, siis tuli polster ilusasti lahti, lasin siit katuselt 4 kruvi lahti. Ja see vabastab siis ühe reelingu ja sellel asjal oli 1 kruvi
ja paar klõpsu ka, ehk siis antennil. Reelingu kruvide juures on natuke korrosiooni, see on normaalne, mõnedel vanadel autodel lekib ka sealt, sellepärast liiga hull ei olnud, aga väga palju kinni jäänud sodi oli siis reelingu vahel, siin kus see joon läheb, kõik oli pruun ja ikka väga mitu ringi oli puhastamist vaja, et üldse värv paistaks. Selle puhta pinna loomine on siis üks eeldustest, et see PPF kestaks võimalikult kaua selle auto peal. Siinkohal tundsime, et me oleme asjaga üsna lõpusirgel, nii et me tegime koos paigaldajaga ühe pikema õhtu autojoys. Tulemusena sain mina ka aidata siis kõige suuremat paneeli kiletada. Minu roll oli siis hoida ühest otsast kinni, kuni tema teiselt poolt kinnitab ja ülejäänud aja veetsin ma juba autot kokku pannes. Tere hommikust kõigile! Täna tegime jõhkra spurdi. Auto on enam-vähem komplektseks saamas väljast vähemalt. Esimene aimdus sellest, mida see roheline siis endast kujutab. Kahjuks töö valmis ei ole. Servade viimistlust on teha. Salong tuleb kokku tagasi panna. Üks uksepolster on ka puudu. Järgmine päev jätkame kokkupanekuga. Ja just sai siis polditud katusele kõik puudu olev kinni, antenn ja 2 reelingut, eks ole. Reelingu poltide vahele sai pandud hermeetikut, sellepärast, et see on lekkekoht neil teinekord. Kindlasti ei tahaks kunagi enam seda lahti teha, kui seda asja saab vältida. Kohe, kui ma laes on kokku, võib autot jälle liigutada ka ja see tähendab, et saaks pukkidelt maha võtta. Õnneks kokkupanek oli natuke lihtsam. Aga päris ilma võitluseta ka ei läinud siiski. Natuke ootamatult tuli, aga siuke märgiline hetk oli just, et panin oma esimese numbrimärgi peale ja siis tekkis see õige tunne nagu, et asi on tehtud. Ma tean, et salong on tegelikult laiali veel ja linke ei ole, aga vägev tunne. Tahaks sõitma minna lihtsalt ja lihtsalt autot nautida nagu. Kogu see asi tuli nagu praegu tervikuks kokku. Ülihea meel, et ma selle ette võtsin ja kes on kaalunud pikalt või mõelnud sellele, soovitan väga. Natuke uskumatu, siuke peaaegu külmavärinad on peal. Aga võtan siit oma selle väikse võidu praegu ja teen edasi. Et tegelikult väga palju teha ei ole enam ja kindlasti raskem osa on nagu selja taga. Kogu see protsess pani nagu täiega hindama kõiki neid inimesi, kes seda teevad igapäevaselt, kiiresti, täpselt, esimese korraga õigesti, ilma midagi liigselt vigastamata, et müts maha kindlasti. Järgmise asjana tegime siis autoga ühe photoshooti ka, et AutoJoy sotsiaalmeedias siis ka jagada seda projekti ja selle tulemust. Kahjuks alates auto valmis saamisest ei ole mingi nädal aega päikest paistnud. Nii et kõige ilusamad pildid on hetkel toast. Väga oleks tahtnud teada, kuidas väljas päikese käes ka see auto välja näeb. Aga ka sellise pilvise ilmaga on ta omamoodi lahe. PPF-i videoid on veel tulemus. Järgmine kord tahaks üle vaadata siis seda paigaldust lähemalt, teha esimene pesu ja paigaldada PPF-i keraamika. Tänud vaatamast, nagu ikka, jätke mõni kommentaar, pange laiki, subscribe, et näha uusi videoid ja kui haibi nuppu näitab, siis oleksime ülitänulikud, kui seda ka vajutate. Tšau!